beṛka, wid yettɣennin di berra. Ayen isezhi ul-iw icebbeḥ, ar daxel ifelleq, mmektaɣ-d ussan nesɛedda. Ttruɣ imeṭṭi n leɛceq, ay yuɛer lefraq, ẓriɣ yuzzel am lehwa. Ttruɣ imeṭṭi n leɛceq, ay yuɛer lefraq, ẓriɣ yuzzel am lehwa. Ay mennaɣ, ay urgaɣ, ssedhayeɣ iman-iw, ay ḍebbuɣ, ay ṛujaɣ ur wwiḍeɣ ara lebɣi. Ay mennaɣ, ay urgaɣ, ssedhayeɣ iman-iw, ay ḍebbuɣ, ay ṛujaɣ ur wwiḍeɣ ara lebɣi. Ay mennaɣ, ay urgaɣ, ssedhayeɣ iman-iw, ay ḍebbuɣ, ay ṛujaɣ ur wwiḍeɣ ara lebɣi. Oh là là, quel voyage qu'on va vivre ce soir à travers un répertoire très riche de magnifiques chansons. Il a chanté tout, nḥemmel akk tuɣac-ines, plus d'un demi-siècle de carrière. Et puis, je ne sais pas, mais on connaît presque toutes ses chansons, mais il y en a tellement, tellement, tellement qu'on aimerait qu'il les chante toutes. Mais je vais vous citer Uyseɣ ad awḍeɣ, Inelmaden, Taḥawact-iw, D lɛib, Nudaɣ fell-awen, Ɛnutt ay iṭij, Snat i sɛiɣ, Ah ya dini. Et bien sûr, celle qu'on aime tant, Ḍefreɣ lbaz. Yiwet n yal yiwen, ssarameɣ teɣzi n leɛmer, tadawsa yelhan. U s-iniɣ tanemmirt-nwen, nniɣ imi d-tusim s lketṛa, yernu sferḥem-aɣ, yernu tecnam yid-i, c'est vraiment magnifique, c'était super, c'était impressionnant. Ad teẓreḍ yeɛni un public am winna, icennu tuɣac-iw à l'unisson, sans fausse note, c'est important de le souligner. Et puis, yetɛeqqel merra, zemreɣ ad d-iniɣ d tawacult-iw tameqqrant d imlaleɣ ass-nni, bien, aṭas. Kunwi, ad wen-d-iniɣ a Kamal, tanemmirt-nwen imi d-tmugrem s yiwen n wudem, yeɛni mačči d kra d ifser yiles, am kečči, am Madam, am Yuyu, am Suraya, am Karim, lḥaṣul, Malik, wid akk i ɣ-d-isteqblen, ur ɣ-teǧǧam ara ula dqiqa weḥd-neɣ. Tellam yid-neɣ, yal mi d taggara, ur ibarek Rebbi, d acu ara wen-d-iniɣ, c'est vraiment, ça fait chaud au cœur, et puis, s yergazen am kunwi, mebla ccek, ara yeddu uẓawan, ara yeddu yidles ar zdat. Un public merveilleux, s teɣzi n leɛmer-nsent akken ma llant, s teɣzi n leɛmer-nsen akken ma llan. Ça m'a fait vraiment plaisir, ça m'a fait chaud au cœur. On a réussi un bon petit gala, un bon petit spectacle. Cet artiste, donc, akken i teẓram, peut-être llan widak i yeẓran ara, mais teẓram, d mmi-s n At Weɣlis. At Weɣlis, Miss Leflay, dagi di Montréal. D acu ad d-tiniḍ ɣef Yusef? Lɛali, d argaz lɛali, ufiɣ ɣur-s ala tidet. Ayen i nenna akk, à la virgule près, il a Yewwi-d argaz lɛali i d-ibedden ɣur-neɣ. Il a tenu parole, il nous dit si on pouvait de braves, comme Kamal, comme Soraya, comme Karim, comme Soraya, Nourdine. Akk arrac-agi, ah. Jilani, Lasqani, winna, tout le monde, tout le monde. Tout le monde était là pour nous. Et vraiment, ils n'ont pas lésiné sur les moyens. Nɛettaben fell-aɣ, ḥudren-aɣ, u ncallah ad d-nɛawen, ibarek Rebbi, ad wen-yesseɣzef Rebbi di leɛmer. En tout cas, je suis venu au Canada pour la première fois. Franchement, je suis Lehna d tufaṛa.